Йӗпреҫ районӗнчи Липовка поселокӗнче Раҫҫей Геройӗ Леонид Константинов ячӗпе ҫул сараҫҫӗ. Вӑл 2001 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Подполковник тытса пынӑ вертолета чечен боевикӗсем пулеметран пенӗ. Йывӑр аманнӑскер Леонид Константинов машинӑна ҫулӑм айӗнчен илсе тухма, пассажирсене ҫӑлса хӑварма пултарнӑ, анчах хӑй ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Паттӑр ятне ял ҫыннисем асрах тытаҫҫӗ. Ӑна хисеплесе ҫулталӑк вӗҫӗнче Липовкӑра ҫул уҫма палӑртнӑ. Поселокри шкулта мухтавлӑ ентешӗ ячӗпе музей уҫнӑ. Унта Леонид Сергеевичӑн пурнӑҫӗпе паллаштаракан япаласем, сӑнӳкерчӗксем упранаҫҫӗ. Тӳрӗ чунлӑ, яланах пулӑшма хатӗр вӗренекенне учительсем ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Эп хам ӗнтӗ вӑл вӗреннӗ вӑхӑтра шкул директорӗнче ӗҫленӗ. Ӑна аттестат ман алӑран илнӗ вӑл. Маттур ача пулнӑ. Малтанах пӗлнӗ эпир ӑна вӗреннӗ чухнех, что вӑл летчик пулма каять, вертолет ҫине каять. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ те пӗлнӗ малтанах. Даже хӑратчӗҫ те ашшӗ-амӑшӗсем чӑнахах та малтанах унта кайнӑшӑн ӗнтӗ кулянатчӗҫ. Вот пурнӑҫӗ питӗ вӑхӑтсӑр татӑлчӗ. Ҫавӑншӑн питӗ хурланатпӑр чӑнахах та. Шкул пӗтерсен Леонид Сызрань хулинче летчиксене хатӗрлекен училищӗне вӗренме кӗнӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн эскадрилья командирне ҫитнӗ. Ӑна час-часах Афганистана, Чечняна, Таджикистана янӑ. Ҫурҫӗр Кавказри командировка уншӑн юлашки пулнӑ. Липовкӑри шкул, музей, Леонид Константинов пурӑннӑ урам халӗ ун ячӗпе хисепленсе тӑраҫҫӗ. Федераци программипе килӗшӳллӗн икӗ ҫул каялла унта ҫул сарма йышӑннӑ. Ӑна 2017-мӗшӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах подрядчик ӗҫе пуҫӑнма та шутламан. Кӑҫал ҫӗнӗрен конкурс ирттерсен тин лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫул тӑршшӗ икӗ ҫухрӑм та 250 метр, хакӗ 36 миллион тенкӗ ытла. Ҫакӑн тӑршшӗ Герой урамӗ пӗтӗм пӗр вӗҫӗнчен пуҫласа тепӗр вӗҫне ҫитиех. Икӗ вӗҫӗнче те разворотнӑй площадкӑсем пулаҫҫӗ. Аслӑ урампа вара ял вӗҫнелле икӗ переулок тӑршшӗ те пӗр 3 метр сарлакӑш пулса пырать. Аслӑ урампа, улица Школьная те пӗр вӑл урампа вара 4 метр ҫурӑ пулать. Кӑҫалхи ҫул ҫак ӗҫе пӗрремӗш ноябрье подрядчиксем туса пӗтерсе вӗҫлемелле. Ҫак кун пек хастар ӗҫсене эпир шанса тӑратпӑр вӗсем ҫак ҫула пӗтереҫҫӗ туса. Ҫак ҫул пуласса эпир питӗ нумай ҫул хушши кӗтрӗмӗр. Ну, шанчӑка ҫухатмарӑмӑр. Ну, ҫул пулатех. Пирӗн кӗркунне, ҫуркунне тухса ҫӳреме ҫав тери йывӑр пулнӑ. Ну, халь шанатпӑр. Ҫул лайӑх пуласса. Ӗҫлекенсем питӗ маттур. Ӗҫлеҫҫӗ, щебенкине турттараҫҫӗ, хӑйӑрне турттараҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Ну, шанчӑк пур пирӗн лайӑх ҫул ҫинче ҫӳрессе. Липовка халӑхӗ маттур ывӑлне асра тытнишӗн, ун ячӗпе сумлӑ ӗҫсем тунишӗн тӑванӗсем чун-чӗререн савӑнаҫҫӗ. Эпир Леньӑпа мухтанатпӑр. Ҫакӑн пек пӗчӗк ялта та ҫавӑн пек пысӑк чӗреллӗ герой ӳснӗшӗн мухтанатпӑр. Ытти районсенче, ытти ялсенче пур ҫӗртре те уже ҫулсем, асфальт ҫулӗсем пур. Пирӗн ялта что-то тивӗҫ пулмарӗ. Халь ӗнтӗ пӗлтӗр Ленин ячӗпелен Ленин ҫулталӑкӗ пулчӗ те ҫавӑнта вара пире обещать турӗҫ ҫак ҫула туса паратпӑр тесех ӗнтӗ. Липовкӑра пурӑнакансен савӑнмалли сӑлтавӗ тата пур. Раҫҫей Геройӗ ячӗпе Ҫӗнӗ ҫул уҫнипе пӗрлех кӑҫал кунта шкулӑн 90-мӗш юбилейне паллӑ тӑвӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.